Buongiorno, buongiorno, benvenuti. Purtroppo iniziamo un po' a rallentatore, ma sono convinto che questo mese che sarà dedicato alla cultura, alla black culture, sarà sicuramente foriero di altri appuntamenti e di altre iniziative che ci vedono, coprotagonisti di questo mese che per la prima volta arriva a Bologna e per la prima volta insieme a Patrick abbiamo deciso di far entrare nella nostra accademia, perché quando si parla di arti, di artisti, di creatività, di progetti, l'Accademia credo sia il posto adatto ad ospitare queste iniziative. Quindi sono molto contento di aprire, direi, no? Apriamo oggi questo mese di iniziative dedicate in generale, no, alla black culture, quindi non solo, come dire, è chiaro che la matrice è il continente africano, ma noi sappiamo quanto il continente africano abbia regalato a livello culturale a tutto il mondo, e io credo che queste iniziative siano proprio l'occasione per dimostrare quanto, come dire, la penetrazione della cultura nera sia parte essenziale anche della nostra cultura, perché se pensiamo a quanto anche come cultori dell'arte abbiamo frequentato le idee, i progetti che arrivano dal continente africano, credo che sia la dimostrazione di quanto siano importanti iniziative di questo genere. Quindi il mio ovviamente è un benvenuto a tutti, in primo luogo all'artista che oggi è qua con noi a dialogare con Patrick, e quindi io vi do appuntamento a un altro incontro che faremo la prossima settimana, sempre qua in Alamagna con il professor Mundula, e ad altri 2 appuntamenti che ritroverete nella nostra comunicazione e sul sito e nei social per in qualche modo punteggiare la collaborazione tra il Festival e Accademia di Belle Arti di Bologna. Quindi non posso far altro che dare un augurio di buon inizio e di buon lavoro a tutti. Grazie Patrick, grazie. Thank you. Non, mais ça va. Oui, reste, prends le micro à côté, je vais me décoller. Bonjour à tous, merci d'être venus. Pronto? Ok. Buongiorno a tutti, da parte dell'artista Gopal Dagnogo. È un artista franco-avoriano che ho incontrato parecchi anni fa tra biennali e mostre d'arte internazionali, fiere, e quindi ci siamo incontrati ultimamente a Parigi quando ho saputo della notizia che dovevo dirigere io la prima edizione del Black History Month a Bologna, e dunque ne abbiamo parlato e lui è rimasto colpito dalla consistenza del progetto, e a questo punto mi ha detto che stava lavorando 3 anni fa su un progetto in cui cercava di seguire la traccia a livello di rappresentazione dei neri nel mondo occidentale, e siccome lui è un pittore di professione, anche è il suo campo di predilezione in arte, allora lui ha seguito la traccia della pittura, e questa raccolta di immagini documentata ma anche studiata a livello storico che lui è venuto oggi a condividere con noi. Senz'altro io passerei la parola a Gopal Dagnogo. Ok. Donc il a déjà présenté beaucoup de choses. On va aller directement parce qu'il est déjà tard.
Là, en arrivant en Europe pour faire mes études, j'ai été émerveillé par beaucoup de choses, notamment l'architecture et la peinture. C'est bon? Arrivando in Europa per fare i suoi studi è stato davvero colpito dall'architettura, dalla scultura e dalla pittura. Et j'ai remarqué une chose, c'est que parfois il y avait des tableaux avec des personnages noirs, mais jamais ces personnages n'avaient de nom. Ha notato che molto spesso c'erano delle persone ritratte nei quadri di colore, però non c'erano mai i loro nomi. On connaissait le nom des peintres, on connaissait la date, on connaissait la région, mais jamais qui étaient ces personnages. Si sapeva del nome degli artisti, dei pittori, la data di esecuzione dell'opera, si sapeva dei personaggi e il modo, no? Le generalità del quadro, però non si sapeva nulla delle persone che popolavano i quadri. Donc depuis quelque temps, je me suis amusé à essayer de collecter des images représentant des personnages qui m'ont l'air plutôt importants ou qui font partie de la vie quotidienne en Europe, mais dont on ne sait absolument rien. Quindi da un po' di tempo, come vi ho accennato prima, lui si diverte a raccogliere queste immagini, ma soprattutto di personaggi nei quadri che vede che sembrano importanti e interessanti. Et en général, donc, la représentation qu'on a des Noirs dans le monde, on fait un lien tout de suite avec l'esclavage. Donc quand j'en discute avec certaines personnes, on me dit oui, mais depuis l'Antiquité, il y a toujours eu des esclaves, donc il y a toujours eu des Noirs dans la représentation en peinture. E lui dice che molto spesso quando si mette a discutere con delle persone riguardo allo statuto dei neri nel mondo, salta fuori sempre che sì, ma se occupano questo statuto è perché loro ragionano a partire dalla schiavitù e quindi c'è sempre stata schiavitù, quindi ci sono sempre stati i neri in questa situazione e di conseguenza i quadri che raffigurano queste scene sono veri più o meno, sì. Voilà, donc j'ai décidé de commencer cette présentation en vous présentant ce monsieur qui a été dessiné donc à la pointe d'argent par Albrecht Dürer. Quindi ha deciso di cominciare questa presentazione con questo ritratto che è stato eseguito da Albrecht Dürer. Ce tableau a été présenté lors d'une exposition aux États-Unis en 2013, en 2003 je crois. 2013 o 2003. Questo quadro è stato presentato 2013. Durante una mostra negli Stati Uniti nel 2013. Et le commentaire qui a été mis dans le catalogue, on dit dessus que l'expression déprimée et désespérée de l'homme, j'ai pas toute attendez, je vais mettre la phrase en entier, comme ça ce sera plus simple. L'expression déprimée et désespérée de l'homme pourrait indiquer que l'homme représenté est un esclave. Pourtant, ce n'est pas sûr, car la barbe était interdite aux esclaves à cette époque. E osservando questa rappresentazione, lui è andato a vedere il commento che è stato fatto sotto all'immagine. Dicono che è un uomo disperato, déprimé, désespéré. E depresso e disperato, raffigurato lì, però da quanto gli sembra all'epoca della schiavitù non era concesso agli schiavi portare una barba, quindi c'è sicuramente un dettaglio che è sfuggito al commentatore del quadro. Donc voilà, ça caractérise un petit peu la violence de l'histoire parce que tous ces individus ont simplement disparu. On ne sait pas qui ils sont, jamais. Questo potrebbe una caratteristica della violenza della storia, perché la maggior parte di questi personaggi sono semplicemente scomparsi.
Voilà. Donc on sait aussi que Albrecht Dürer est un peintre, un graveur, un mathématicien qui était à la cour de l'empereur Maximilien Ier de Habsbourg en 1512. E pensare che Albrecht Dürer, che era un pittore, matematico, scultore, scrittore e disegnatore, che serviva alla corte di Maximilien Ier de Habsbourg. Di Massimiliano I di Habsburg En 1512. In 1512. Voilà. Donc, oh, il a disparu. Où est-ce qu'il est passé? Donc, je voulais commencer la présentation avec ce personnage parce qu'on va le retrouver quelques fois pendant la présentation. Il va revenir 2 ou 3 fois et je vais terminer aussi avec lui. C'est pour ça que je voulais commencer. Vorrebbe iniziare con questo personaggio perché durante la presentazione ritornerà molto spesso e concluderà anche con lo stesso personaggio. Voilà. Ensuite, donc, l'année dernière à Paris, il y a eu une grosse exposition autour du modèle noir dans la peinture. L'anno scorso a Parigi c'è stata una grandissima mostra intorno al modello nero nella pittura. Donc moi j'ai été voir cette exposition avec beaucoup d'enthousiasme, mais je suis ressorti de là complètement perplexe et déçu de ce que j'avais vu. Lui ha accolto questa mostra con grande entusiasmo, però ne è uscito completamente sconvolto e deluso. Donc le personnage principal de cette exposition, c'est ce monsieur qui est ici, qui s'appelle Joseph, qui a servi de modèle à Géricault pour faire le radeau de la Méduse. Questo personaggio raffigurato su questo ritratto si chiama Joseph e ha servito all'artista Géricault come modello per la raffigurazione del radeau de la Méduse. Donc ici, moi je vois quelqu'un effectivement qui a l'air fatigué, qui a les yeux rougis par la fatigue ou par l'alcool, qui a l'air déprimé, dépressif, qui est débraillé, qui n'est pas coiffé et qui m'a pas l'air très heureux en tout cas. Qua io vedo una persona effettivamente stanca con gli occhi fuoriscenti, rossi magari forse dalla stanchezza o dall'alcol perché è ubriaco, qualcuno lacerato dalla miseria, dalla stanchezza ma anche sicuramente dalla disperazione. C'est ce même personnage qui a servi ici pour un autre peintre comme modèle pour représenter le diable. È lo stesso nero che ha servito come modello per un altro pittore per raffigurare il diavolo. Et on voit aussi que le monsieur est tout nu, parce que c'est assez caractéristique de la représentation des Noirs dans la peinture en Europe, c'est d'avoir de la nudité. E vediamo anche che il signore, il modello è tutto nudo perché più o meno abbastanza caratteristico della pittura, della rappresentazione dell'immagine del nero nella pittura in Europa. Donc ici, on voit Jean-Baptiste Bellay, qui était un révolutionnaire de Saint-Domingue, qui est devenu député, pour montrer qu'il y a aussi des Noirs qui avaient un statut social un peu plus convenable. Qua si vede Jean-Baptiste Bellay che è diventato deputato e questa raffigurazione più o meno potrebbe significare che ci fossero anche dei neri con uno statuto importante in quell'epoca. Donc après, on retombe encore dans les clichés de la femme noire à moitié nue, qui n'a pas de nom, qui est certainement une esclave ou une servante ou quelque chose comme ça. Poi si ricade nel cliché della donna nera con questa immagine che tipo assume le vesti di una schiava, una serva e tipo un po' anche sfocia nell'esotismo di questa bellezza nera nuda, così. Pareil avec un petit garçon derrière.
Lo stesso con un ragazzino. Je ne vais pas présenter toute l'exposition qu'il y a eu au musée d'Orsay parce que c'est trop long, mais voilà. Donc, ou alors des Noirs qui se font fouetter en tant qu'esclaves. Quindi dice che non presenterà tutta la mostra perché sennò sarebbe molto stancante, però si fermerà su alcune immagini caratteristiche come questa qui che raffigura dei neri che si fanno frustare. Donc encore un autre noir qui est tout nu, qui porte une caisse, donc qui est un domestique ou un esclave certainement. Ici, c'est un noir, un esclave qui est en train de perdre son maître, donc il est très malheureux comme un chien qui perd son maître. Qui c'è uno schiavo che sta perdendo il suo maestro, il suo padrone, e lui è tutto triste come un cane che è disperato dalla sparizione del proprio padrone. Après, on a les femmes servantes qui s'occupent d'autres femmes. Poi dopo ci sono delle donne serve che si occupano di altre donne. Ici, on rentre au XXe siècle avec des tirailleurs sénégalais qui je sais pas ce qu'ils font dans la neige, mais voilà. Poi qua è una raffigurazione che più o meno testimonia dell'intervento dei tirailleurs, quindi quei soldati africani che sono intervenuti durante la seconda guerra mondiale ma anche la prima dalle parti degli alleati. Et l'exposition se termine avec les clowns. Donc il y a le clown chocolat et puis Joséphine Baker qui fait la danse de la banane. E poi la mostra si conclude con dei clown, clown cioccolato e anche Joséphine Baker che fa la danza della banana. Et voilà, donc je suis sorti de là en me disant mais c'est fou, on n'est que dans les clichés de la représentation du nègre primaire. E dice che è uscito da lì sconvolto, deluso, perché vedeva che erano soltanto una rappresentazione dei cliché dei negri selvaggi, tipo, e primitivi. Voilà. Donc moi je me suis dit, je vais quand même essayer de recenser des tableaux où il y a des noirs dessus qui n'ont pas l'air misérables. Donc, par exemple, celui-ci, dont on ne sait rien du tout. La seule chose qu'on sait de ce monsieur, c'est que c'est un mulâtre, c'est un métis. Il n'y a pas d'autre information. Quindi io ho deciso di uscire da queste immagini, da questa dicitura a livello di cliché, per cercare di trovare altre immagini nei quadri dove i neri non sono tristi, non sono disperati, non sono sofferenti. E poi ho trovato questo qua di cui non si sa nulla dell'identità, chi fosse, tutto quanto, però possiamo vedere che è mulato. Et celui-ci, on va le revoir aussi peut-être deux ou trois fois encore dans la présentation. E quindi avremo modo di rivedere lo stesso modello più o meno 2 o 3 volte durante la presentazione. Ici, on a le portrait d'une jeune femme noire, donc peinte par Jean-Étienne Lyotard. Qua abbiamo il ritratto di una donna nera dipinta da Jean-Étienne Lyotard. Ici, c'est une tête d'un jeune noir, donc c'est l'école vénitienne au XVIIIe siècle. Qua abbiamo la testa di un giovane nero e questa è la scuola veneziana del XVIIIe secolo. Ici, donc ça c'est le portrait d'un riche africain en Europe en 1530. Questo è il ritratto di un ricco africano in Europa nel 1530, dalle parti della Olanda. Lui aussi on va le revoir. E avremo modo di rivederlo più avanti nella presentazione. Ici donc c'est un jeune serviteur mort peint par Hyacinthe Rigaud. Questo è un giovane servo moro dipinto da Hyacinthe Rigaud. C'est celui qui a peint le tableau qui arrive, c'est
C'est celui qui a peint le portrait officiel de Louis XIV. E è stato lui a ritrarre ufficialmente Luigi XIV. Voilà. Donc ça, c'est le portrait d'une Mauresse peint par Paolo Cagliari. Sì, questo è il ritratto di una moretta dipinta da Paolo Cagliari. Voilà. Cagliari, sì. Oui, au XVIe siècle. Nel XVI secolo. Ici, c'est le portrait d'un jeune noble mort vers 1760 en Italie. Questo è il ritratto di un giovane nobile moro Je dis quoi, 1760 en Italie. Nel 1760 in Italia. Voilà. Ici, c'est le portrait d'un mulâtre gentleman. Non, d'un jeune mort, pardon. J'ai confondu. Oui, d'un jeune mort en Italie, c'est bon, c'est la même chose. Sì, più o meno è la stessa rappresentazione di prima, è il ritratto di un giovane moro in Italia. Celui-ci, on connaît son prénom, on dit qu'il s'appelle Zamor, donc c'était le page de la maîtresse de Louis XV, la du Barry. Il s'appelle Zamor. Lui si conosce più o meno, abbiamo informazioni sulla sua identità, si chiamava Zamor e era un servitore a corte. Voilà. Ici, on a Louise de Keroualle, la duchesse de Portsmouth. Qui abbiamo Louise di Keroualle, della duchessa di Portsmouth. Voilà. Avec une petite fille noire dont on ne sait pas qui c'est. Donc en général, on dit que c'est une esclave ou un serviteur ou un truc comme ça. Quindi che ha nel suo possesso una piccola ragazza nera, e di cui si diceva che poteva essere la sua serva o la sua schiava. Ici, donc c'est un mort, ou bien peut-être que c'est Casper, un roi mage en Allemagne. Questo è un moro o potrebbe essere un re mago in Germania. Oui, ici, donc on dit, souvent quand il y a des noirs qui sont représentés comme ça, avec des tenues un peu royales, on dit que ce sont des rois mages. Donc il s'appelle Balthazar. C'est comme ça. Qui molto spesso c'è questa usanza, e qui su queste immagini che c'è un nero dall'aspetto nobile o regale rappresentato in questi tipi di quadri. Si dice che è un re mago, o che poi si può chiamare anche Balthazar. Et ici, on a le portrait d'un riche africain peint par Jan Mostaer. Questo è un ritratto di un ricco africano dipinto da Jan Mostaer. Lui aussi, on va le revoir. Poi avremo modo di rivederlo più in là. Ici, on peut lancer le diaporama maintenant. Okay. Donc, à partir de là, on trouve... entrée. Oui. Et, ouais, présentation. Voilà. Donc là, maintenant, ça va être un diaporama qui dure 20 minutes ou un peu plus de 20 minutes. Si déjà vous avez des questions, on peut en discuter. Sinon, ce que je peux faire, c'est arrêter le diaporama, continuer et puis le relancer plus tard. A questo punto, se avete delle domande, potremo risponderci, o se no proseguiamo con il diaporama. Et sinon, enfin, en voyant aussi les images, on peut se rendre compte qu'il y a énormément, il y a une multitude de modes de représentation du modèle noir dans les arts en Europe en général.
E se no, guardando il diaporama ci possiamo rendere conto che c'è una moltitudine di modi di rappresentazione del modello nero in Europa in generale. Et qui ne sont pas que des esclaves ou des serviteurs ou des gens asservis. E che non si riferiscano solo a quelli dello statuto di schiavi o di gente servile. Donc moi ma question, depuis longtemps, ça a toujours été, on verra peut-être un peu mieux tout à l'heure, parce que je vais faire un petit focus sur des gens un peu plus nobles, ça a toujours été qui sont ces modèles, qui sont ces gens qu'on a décidé de représenter. E lui nella sua ricerca, si è focalizzato soprattutto sul fatto di sapere chi fossero questi giovani neri che hanno deciso di rappresentare. Et à la limite, je vais peut-être arrêter le diaporama et continuer le focus, comme ça on laissera sur la fin. Vas-y. Ok. Voilà, donc ça c'est un thème qu'on retrouve dans les œuvres bibliques, c'est l'adoration des mages. Questo è un tema che si ritrova molto spesso nei temi biblici, è l'adorazione dei maghi. Donc il y a des centaines de tableaux qui portent le même titre, l'adoration des mages, et il y en a une grande quantité, parmi lesquels on peut retrouver des personnages, des rois noirs qui figurent dessus. C'è un centinaio, ci sono varie centinaia di rappresentazioni di quadri del genere che esistono al mondo, in cui possiamo sempre avere lo stesso titolo dell'adorazione dei maghi, in cui possiamo ritrovare molto spesso dei re neri. Donc en général, on dit que ils s'appellent tous Balthazar, parce que voilà. Sì, come dicevamo prima, tanto per scherzare, che in generale si chiamano tutti Balthazar. Donc parfois ils sont habillés de façon un petit peu exotique, comme des gens venus du Moyen-Orient. Che molto spesso sono vestiti un po' in modo esotico, come la gente proveniente dal Medio Oriente. Mais la plupart du temps, ils sont vêtus comme les personnes de l'époque. Ils sont habillés comme les rois de l'époque. Ma la maggior parte del tempo sono vestiti come la gente dell'epoca, i re dell'epoca. Sur ce tableau, par exemple, j'ai appris en cherchant un petit peu que le personnage qui est ici, tout à gauche avec la grande barbe, était un commerçant de tissus italien qui était le commanditaire du tableau. Donc lui-même a voulu figurer sur le tableau de l'adoration des mages. E qua su questo quadro il personaggio in fondo lì che appare nel retroscena, lui ha saputo dalle sue indagini che fosse un mercante italiano e che sarebbe stato lui il committente del quadro, e ha voluto figurare in questa rappresentazione dell'adorazione dei Donc il faut savoir aussi que par le passé et même encore actuellement, certains monarques pour marquer leur filiation divine se font représenter dans des tableaux d'adoration de l'enfant Gesù, comme ça. E c'è anche da sottolineare che molti monarchi, per affermare la loro filiazione divina, dovevano fare di tutto per farsi rappresentare nei quadri dell'adorazione. Et en plus de ça, celui-ci donc a un look un peu moyen-oriental. E come potete vedere, quel nero che ci è rappresentato ha un po' delle sembianze medio orientali per come si è travestito sul quadro.
D'autres un peu moins. Mais moi ce qui m'a amusé aussi d'une certaine manière, je me suis dit, ah mais tiens, donc il fut un temps où les Noirs avaient au moins une âme. E la cosa che l'ha divertito molto era di sapere che finalmente ci fu un'epoca in cui i neri avessero un'anima. Parce que roi mage ou pas roi mage, il fallait quand même qu'il y ait un noir pour valider la naissance du petit Jésus. Perché re mago o meno ci voleva almeno un nero nel quadro che avvalesse, cioè, no, che legittimasse la nascita del bambino Gesù. Je vais aller un peu plus vite. Voilà. Et ça, c'est la plus grande basilique du monde. C'est pas en Italie, c'est dans la brousse. Ayam Sokro. E questa è la più grande basilica del mondo, non è in Italia, è in foresta a Yamoussoukro, in Africa. Et à l'intérieur de cette basilique, il y a un vitrail dans lequel Houphouët-Boigny, donc le premier président, s'est fait représenter comme un roi mage ou en tant que comme souverain en tout cas qui reçoit qui gouverne presque de droit divin. E all'interno di questa vetrata c'è il primo presidente della Costa d'Avorio che si è fatto raffigurare come un sovrano che governa proprio con autorità divina. Et derrière lui, le monsieur un peu roux, c'est l'architecte, monsieur Fakouri. E dietro di lui il signore un po' rosso è l'architetto Fakouri, che oggi è un grandissimo collezionista e c'è tutta una storia di collezionismo nella loro famiglia di arte contemporanea, tra cui la figlia anche una gallerista. Donc là je fais juste un petit focus parce que je me suis rendu compte qu'il y avait certains personnages qu'on voyait qui avaient des traits de ressemblance, que ce soit une ressemblance même physique ou bien une ressemblance en termes vestimentaires. E quindi lui si è fermato per fare un piccolo focus perché a un certo punto sfogliando queste immagini, no? Indagando, si è reso conto che c'erano delle persone, dei personaggi che avevano una certa somiglianza sia con i tratti fisici ma anche con il modo di vestirsi. Donc lui on l'a déjà vu tout à l'heure, c'est un Africain riche en 1530 aux Pays-Bas. E questo qui l'abbiamo visto molto prima, che è un africano ricco nel 1530 in Olanda. Ici on ne sait pas c'est qui, mais c'est un tableau qui est à la Gemäldegalerie de Berlin, donc dans un musée de Berlin. E questo qui non sappiamo di chi si tratta, però è un quadro che si ritrova a Berlino. Ça c'est un tableau donc, qui a été peint par Jos van Cleef, qui est un peintre flamand de l'école d'Anvers. E questo è un quadro che è stato dipinto da Jos van Cleef, che è un pittore fiammingo della scuola di Anversa. Voilà, 1541. 1541. Voilà. Et c'est un peintre qui travailla pour la cour de France, où il réalisa le portrait de François Ier et celui de son épouse Éléonore de Habsbourg, la sœur de Charles Quint. E quindi è un pittore che ha lavorato per il re di Francia, dove realizzò il ritratto di François Ier e di Éléonore de Habsbourg, di Habsbourg, qui est la sœur de Charles Quint, che è la sorella di Carlo V. Ça, c'est encore un autre tableau de Jos van Cleef, toujours le même peintre. Questo è anche un altro quadro di Jos van Cleef. Encore un autre tableau de Jos van Cleef et le personnage est toujours à peu près le même. E un altro quadro di Jos van Cleef e il personaggio è quasi lo stesso. Ça, c'est un tableau de Cornelis van Cleef, le fils de Jos van Cleef. Questo è il quadro di Cornelis
Van Cleef, il figlio di Gus Van Cleef. Avec toujours un personnage assez similaire. Con un personaggio più o meno simile a quello del padre. Celui-ci, il est inconnu. Donc, on ne sait pas c'est qui, on ne sait pas qui l'a peint, on ne sait pas qui il représente. Questo qui non siamo riusciti a determinare chi l'ha dipinto e chi rappresenta. Lui aussi, on l'a vu déjà tout à l'heure, c'est un Africain riche, donc qui est au Rijksmuseum de, je pense, Amsterdam ou Utrecht, quelque part en Hollande, qui a été peint donc, par Jan Mostaer. E questo è sempre lo stesso ricco africano che si ritrova in un museo in Olanda, che forse potrebbe essere quello di Amsterdam o un altro. Utrecht peut-être. Utrecht anche forse, e che è stato dipinto da Jan Mostaer. Jan Mostaer. Et donc Jan Mostaer, c'est le peintre en titre de Marguerite d'Autriche, de Marguerite de Habsbourg. E lui, Jan Mostaer era il pittore di corte di Margherita di Habsbourg, qui est la tante de Charles Quint. Che è la zia di Carlo V. Donc on se rend compte que ce sont des gens qui sont peints par des artistes qui étaient quand même dans des cours royales. E ci rendiamo conto che sono comunque delle persone, dei modelli che sono stati ritratti da artisti che erano assermentati a corte. Et attends, ouais c'est bon. Ok, parce que je savais pas ici. Ok. Donc moi je me suis amusé à faire quelques petits rapprochements et je me dis ah tiens, il peut y avoir des traits de ressemblance même physique, notamment là. Quindi lui si è divertito a fare qualche paragone, qualche accostamento e ha scoperto che ci possono essere anche tratti di somiglianza fisica. Ici aussi pareil, je trouve à mon sens qu'il y a une forme de ressemblance physique. Je peux pas être catégorique, mais je dis ah tiens, il me semble que. Quindi anche qua più o meno si potrebbe percepire che anche lì c'è qualche tratto di somiglianza fisica. Ici de la même manière, même si c'est pas, ils n'ont pas forcément le même âge et tout ça, mais il y a certains traits qui me paraissent voilà. E quindi anche su questa immagine più o meno possiamo fare le stesse constatazioni. Et quand on regarde même comment ils sont habillés, ils portent de la fourrure, ils ont des colliers de la toison d'or, on dit comme ici et tout ça. C'est pas, moi je me demande vraiment qui sont les modèles qu'on a habillés pour poser et qu'on a peint comme de cette manière. Dice che poi quando vede questa immagine qua, gli dice ok va bene, con tutti i cliché che abbiamo visto con le immagini pregresse dei neri, dice ma chi è chi prende tutto questo tempo per vestire di mantelli di pelle, cioè di pellicce così costose, no? Così che sembrano che questi personaggi erano ricchi, e poi anche con il velo d'oro, tipo quelle collane che raffigurano il velo d'oro della famosa epopea di Giasone. Dice ma chi è che se non ha nessun interesse o se la persona non è già così possa spendere così tanto tempo per travestire una persona di così poco valore e ritrarla in seguito. Donc il se trouve que je m'intéresse un peu à l'histoire aussi, pas que à l'histoire de l'art, mais à l'histoire en général. E si trova che lui si interessa alla storia in generale, ma non solo alla storia dell'arte. Et voilà. Au tout début du mois de décembre, il y a l'Institut d'archéologie préventive qui a annoncé qu'on a trouvé une nouvelle Vénus dans le nord de la France. All'inizio dell'anno, molto
nei primi giorni, c'è un istituto che si occupa di archeologia preventiva che ha annunciato di aver fatto una nuova scoperta di un'altra Venere. Donc elle s'appelle la Vénus Renancourt. Che si chiama la Venere Renancourt. Et donc tous les articles scientifiques, ça a été relayé par la presse scientifique et tout le monde a relevé la même chose, c'est qu'elle a une coiffure étonnante. Ils disent tous étonnante. E tutti i giornali e i media hanno diffuso questa informazione e fanno tutti la stessa constatazione e dicono che ha un taglio, una parrucca particolare. Et ils font le parallèle avec la Vénus Willendorf qu'on a retrouvée en Autriche, qui a pareil une coiffure étonnante. E dicono la stessa cosa e fanno un parallelo con la Venere di Willendorf e dicono che anche lei ha una Coiffure. Aspetta. Hairstyle. Mi sto dimenticando, sì. Et ils font aussi le parallèle avec la dame de Bras-Saint-Puy qui a été retrouvée dans le sud de la France, qu'on appelle un peu hypocritement la dame à capuche. E fanno lo stesso parallelo con la dame de Bras-Saint-Puy. La donna di Bras-Saint-Puy che hanno ritrovato in Francia e dicono che la soprannominano la donna dei Cappuccini. Donc ces trois Vénus-là ont en moyenne 25 000 ans avant nous. Queste tre Venere hanno in media 25.000 anni prima di noi. Sauf que tous les archéologues savent que le seul moyen qu'on a trouvé pour représenter les cheveux africains depuis cette époque, c'est cette façon-là. E solo che tutti gli archeologi sanno che l'unico modo che hanno trovato per rappresentare i capelli africani in questa epoca lì era questo. C'est-à-dire que ça, ce sont des cheveux crépus. Vuol dire che questi sono capelli crespi. Et ça, c'est ce qu'on appelle des tresses africaines. E qua è quello che chiamiamo trecce africane. C'est-à-dire que tous les hommes et les femmes qui vivaient en Europe jusqu'à une période très récente, ce n'était uniquement que des noirs. Il n'y avait pas de blancs. Quindi quello significa che tutti gli uomini e le donne che vivevano in Europa in quell'epoca lì erano tutti neri. Donc, e quindi non c'era un altro fenotipo di popolazione in Europa in quel periodo. Ça c'est une fresque grecque de l'époque minoenne. De l'époque minoenne, de Minos. Une fresque grecque. Questa è un affresco greco dell'epoca di Minos. Donc dessus, on voit 1, 2, 3, 4, 5, 6 femmes noires et une femme blanche. Su questo affresco, come potete vedere, ci sono 6 donne nere e una sola donna di tipo occidentale. Là, c'est encore une fresque minoenne. Là encore, une fresque minoenne. C'est-à-dire que de tout temps, il y a eu des noirs en Europe. Quindi su tutti questi affreschi si può fare trarre una conclusione come che in tutti i tempi ci sono sempre stati i neri in Europa. Ici, là on est en Italie avec les Étrusques qui qua siamo in Italia con gli Etruschi che erano gli antenati dei Romani. Toujours encore les Étrusques, encore les Étrusques, encore les Étrusques. Jusqu'où ça va? Encore les Étrusques. Là, on est en Espagne avec la dame de Ampuiriae. C'est une ville espagnole, mais elle est coiffée à la Jackson 5. Anche lì in Spagna, dal taglio dei capelli, si vede sempre che era una donna afro. Voilà. Donc là, on est entre 0 et -100 avant Jésus.
Qua siamo tra 0 a meno 100 prima di Gesù Cristo. Ensuite, il y a eu la période de l'occupation des morts en Europe. Poi c'è stato il periodo dell'occupazione dei Mori in Europa. Ici, c'est un peu difficile à l'image parce qu'il y a beaucoup de détails, mais en fait, si on fait attention, on voit ici, il y a un roi noir avec une reine noire et des archers noirs qui défendent un château fort qui est attaqué par des hommes blancs. E se guardiamo bene nei particolari, come ha tentato di mostrare con il tasto, si vedono un re nero, una regina nera con gli arcieri neri che stanno difendendo la fortezza dagli invasori di fenotipo bianco. Donc ce que j'ai trouvé comme information, c'est une tapisserie du XIVe siècle qui illustre des conflits donc à l'époque, et visiblement ça se passe dans le sud de l'Allemagne ou du côté de Strasbourg. E quindi ha ricavato queste informazioni da una tappezzeria che raffigura una scena così del sud d'Allemagne ou de Strasbourg, della Germania o di Strasburgo. Ici, c'est une illustration de la chanson de Roland le Mort, Song of Roland Moore. Ça, c'est l'illustration d'une chanson, en fait, du Moyen-Âge, d'une guerre de Charlemagne contre le roi sarrasin Marsile de Saragosse. Questa è un'illustrazione della canzone di Roland le Mort. Roland il Moro, di cui raffiguri l'occupation du roi sarrasin. C'est Charlemagne qui attaque le roi sarrasin Marsile de Saragosse. In cui Carlo Magno attacca il re saraceno Marsilio di Saragozza. Marsilio di Saragozza. Quand j'ai fait mes recherches, j'ai constaté que, donc d'après Wikipédia, la mention de mort a disparu dans la version en français. C'est devenu Roland le Preux, le courageux. E quando lui ha fatto le sue ricerche ha scoperto che su Wikipedia il nome di Moro è scomparso, è stato sostituito da Roland il coraggioso. Et il y a une autre chose aussi, c'est que les Sarrasins contre qui ils se battaient, contre qui Charlemagne se battait, pareil dans Wikipédia en français, ce sont devenus des Basques. Les Sarrasins sono devenuti dei Baschi. E allo stesso tempo, invece di Saraceni, su Wikipedia la parola è stata sostituita da Baschi. Donc, à mon sens, il y a une volonté aussi de détourner certaines choses, de masquer un petit peu la réalité des faits. E quindi così intuisce o supporrebbe che c'è una volontà manifesta di travestire i fatti. Par exemple, un jour en regardant les informations à propos de la ville de Carcassonne, ils ont interrogé une dame de l'office du tourisme, je vais résumer, et la dame disait le nom de Carcassonne venait de la sarrasine dame Carcasse qui a combattu contre Charlemagne. Charlemagne a levé un siège contre elle, et en fait, elle a résisté au siège. Et quand ils sont partis, elle a sonné les corps, les olifants, et ils ont dit « Dame Carcasse sonne ». Et c'est ça qui a donné le nom Carcassonne. Mais ce qui a disparu dedans, c'est le mot sarrasine. Donc dans toutes les représentations, Dame Carcasse est blanche. Dice che in un'intervista a una donna di Carcassonne, nel sud della Francia, una signora ha raccontato la versione della storia che oggi si omette, nel senso che il nome della città è stato dato dal fatto che la parola diceva Donna Carcassa, che era una saracena, suona, e quindi diventa
Carcassonne, però hanno tolto la parola saracena di mezzo per ottenere solo Carcassonne. Ça, c'est une illustration tirée d'un livre de Ivan Van Sertima, qui est un historien américain, voilà, où on voit, pareil, des Noirs qui défendent un château fort. E anche questa è un'illustrazione di Van Sertima. Van Sertima, che historien américain. Uno storico americano che illustra ancora dei neri che difendono un castello. Celui-ci, c'est une illustration un peu anachronique parce que le titre, c'est Moïse qui est en train de vaincre les morts. Mais on n'était plus à l'époque de Moïse. Sì, questa è un'illustrazione anacronica, nel senso che il titolo del quadro è Mosè che vince contro i Mori, e però il quadro non è di quell'epoca lì. Et Moïse, c'est le personnage rose qui est à gauche du tableau ici. E Mosè è il personaggio rosa che è a sinistra del quadro. Ici, on a un groupe de jazz. Qua è un gruppo di jazz. En fait, c'est un tableau qu'on retrouve sur des illustrations de CD, donc avec des noirs qui jouent des instruments avant, voilà, avec un blanc derrière. Et ce tableau, c'est Lisbonne au XVIe siècle. Questo quadro è una rappresentazione di Lisbona nel XVI secolo. C'est un tableau qui est très intéressant parce que dessus, il y a, je sais pas, une centaine de personnages, dont au moins la moitié sont des personnages noirs. E questo quadro è molto interessante perché si vede che nella raffigurazione ci sono almeno 100 personaggi, però almeno la metà è nera. Et puis, on peut se rendre compte aussi, enfin, quand on a le détail, que parmi ces personnages, on voit aussi des personnages blancs qui marchent pieds nus, alors que les noirs sont chaussés, ils ont des bottes et tout ça. E quindi si può vedere anche dalle osservazioni che ci sono molti personaggi bianchi lì che camminano scalzi, mentre i personaggi neri hanno gli stivali e hanno delle scarpe di una certa fattura. Et il y a un personnage qui pose un peu problème, c'est que c'est le chevalier qui est ici, qui est donc un chevalier noir, qui n'est pas un musulman, parce qu'on a toujours dit, on a toujours assimilé les morts aux arabo-musulmans. E c'è un personaggio che crea un po' scompenso, nel senso che è un cavaliere, è nero, però non è musulmano, perché molto spesso nei racconti di epopee di guerre o di quelle epoche lì si usa assimilare i Mori agli arabi. Invece non erano per forza tutti arabizzati o tutti musulmani. Et donc on voit dans son dos qu'il a une croix rouge, qui est la croix de l'ordre religieux et militaire, l'ordre de Santiago. E si vede che nei suoi indumenti c'è una croce rossa che è il simbolo dell'ordine religioso di Santiago. Et dans les recherches que j'ai faites pour préparer cette intervention, j'ai vu un livre qui a été publié l'année dernière sur les Noirs en peinture, et j'ai trouvé ça assez cocasse parce que l'explication qui est donnée de ce personnage. E poi l'anno scorso un libro è stato pubblicato sul modello, la rappresentazione dei neri, e lui ha trovato che l'interpretazione di questo quadro dentro al libro era abbastanza confusionaria. Parce que d'habitude, quand on a un portrait, un seul personnage, un portrait, on ne sait pas qui c'est. Et là, dans une foule d'une centaine de personnes, on sait identifier un seul personnage, et il est défini que ce monsieur est l'ambassadeur d'Angola. E dice che perché ha trovato questa descrizione confusionaria perché praticamente nella maggior parte dei quadri che è dato di analizzare
abbiamo un personaggio, però non abbiamo l'identità. E come mai che in mezzo a 100 persone sono riusciti a trovare l'identità di quello e dicono che è l'ambasciatore di Angola all'epoca? Voilà, donc maintenant on va venir sur quelques chevaliers. Voilà, je fais exprès de mettre cette image en premier parce qu'elle est étonnante. C'est un couronnement. Questa immagine è abbastanza allucinante perché è un'incoronazione. Ici, c'est un chevalier, certainement en Scandinavie, je ne sais où si c'est au Danemark ou je ne sais pas dans quel pays, mais il n'a pas une allure de viking. Questo è un cavaliere sicuramente scandinavo o della Scandinavia, però non ha le sembianze di un vichingo. Un autre encore. Un altro ancora. Là, j'ai gardé exprès le titre parce que tout à l'heure, quand je parlais de ceux qui avaient des allures de roi, c'était Balthazar, c'était des rois mages. Maintenant, quand ce sont des chevaliers, ce sont tous des Saint-Maurice. Donc tous les chevaliers noirs s'appellent Saint-Maurice. Partout, dans toutes les représentations, ce ne sont que des Saint-Maurice. E dice che ha tenuto questa immagine perché la trova abbastanza divertente, poi ha deciso anche di ritenere il nome dei personaggi neri rappresentati lì, perché dice che prima ha fatto la battuta del fatto che tutti i neri che avevano le sembianze dei re sui quadri si chiamavano tutti Balthazar. E poi adesso tutti i cavalieri neri si chiamano San Maurizio. Voilà, ça c'est Saint-Maurice en Suisse. San Maurizio in Svizzera. Encore Saint-Maurice, je ne sais pas où. Saint-Maurice. Quindi sempre Santo Maurizio. Toujours. E ancora, e ancora. On n'est pas au Mali ni au Burkina Faso. E poi non siamo mica nel Mali o nel Burkina Faso, siamo pur sempre in Europa. Ici, on a quand même Alexandre de Médicis. Qua abbiamo Alessandro di Médicis, che sicuramente conoscete sotto il soprannome di Alessandro il Moro. Ici, on ne sait pas non plus qui c'est. Qua non si sa chi è. Même s'il a été peint par un peintre qui était le peintre principal de la cour du King James II. Anche se lui è stato ritratto dal pittore a corte del re Giovanni II. Voilà, donc ici c'est une scène de, je sais pas, du Moyen-Âge avec... Qua è una scena del Medioevo. Et puis un gondolier quand même à Venise pour sortir. E poi questo qui è nel 1400 un conducente di gondole a Venezia. Et ça c'est le buste de Giovanni Moro. E questo è il busto di Giovanni Moro, qui était gouverneur de Sicile en 1250. Che era governatore della Sicilia nel 1250. Voilà. Ah oui, maintenant on va revenir encore sur les armoiries. En fait, qua affrontiamo l'argomento degli emblemi. Je reviens encore sur le personnage de départ parce que en faisant mes recherches sur Albrecht Dürer, donc qui était aussi un des peintres de la cour royale, je suis tombé sur les armoiries d'Albrecht Dürer.
E quindi ritorniamo sullo stesso personaggio di prima perché è partito nelle sue ricerche da Albrecht Dürer e rifacendo le sue ricerche si è imbattuto sugli emblemi di Albrecht Dürer. Et j'ai été surpris parce que dans Wikipédia, on dit que Dürer, ça vient du mot porte en allemand, Tür. E è stato molto sorpreso perché dicono che Dürer viene dalla parola porta c'est pour ça qu'il y a une in porte. olandese e che si dice Tür. C'est pour ça qu'il y a une porte dorée qui est représentée sur un fond bleu. È per questo che c'è una porta dorata rappresentata su uno sfondo blu. Mais j'ai trouvé étonnant qu'au-dessus, il y avait un petit enfant noir sur ces armoiries. E la cosa sconvolgente per lui è stato di scoprire che c'era un piccolo fanciullo nero su questo emblema. Donc suite à ça, j'ai continué à chercher un petit peu sur les armoiries et je me suis rendu compte. Donc ça, c'est un tableau, par exemple, de... Attendez, il faut que je retrouve juste le nom du roi. Oups. Ah. Oui, donc sur ce tableau, c'est le roi Pierre III d'Aragon qui reçoit les 4 têtes décapitées de rois morts. Donc on voit bien, il y a une tête, 2 têtes, 3 têtes, et la 4e tête est ici, donc des têtes couronnées. Sì, questo è il re Aragon che riceve le 4 teste dei re mori decapitati. Voilà. Et ce sont ces 4 têtes qui figurent sur le drapeau de Sardaigne. E sono queste 4 teste che figurano sullo stemma della Sardegna. Donc c'est la même chose avec le drapeau de Corse, on dit que c'est une tête de mort décapitée qui figure dessus. È la stessa cosa con la bandiera della Corsica, dove c'è una testa di nero decapitata sopra. Sauf que moi, donc en faisant mes recherches après, j'ai trouvé plus de 250 ou 300 images d'armoiries avec des têtes de noir dessus. Donc si ce sont des têtes qu'ils ont coupées, ça en fait beaucoup quand même. E solo che lui proseguendo le sue ricerche ha trovato più di 300 stemmi così, con sempre tantissime teste di neri. Dice allora se avessero tagliato tutte queste teste avranno tagliato un bel po' di teste. Donc c'est vrai que j'ai trouvé beaucoup de dessins, d'illustrations du Moyen-Âge avec des représentations de noirs, qui par la suite ont donné des armoiries plus modernes, comme celle-ci, ou bien comme ça par exemple, où il y a tous les signes du Vatican, avec cette tête dessus. Donc je ne sais pas si le Vatican a aussi coupé des têtes de morts. Dice che solo che andando avanti ha trovato anche molti simboli, molte rappresentazioni, anche illustrazioni con sempre i neri raffigurati sopra, e come quelle immagini che ha mostrato un emblema del Vaticano, ma che a parte vorrebbe capire se anche il Vaticano si è messo a tagliare delle teste. Et il y en a beaucoup. Je ferai peut-être un diaporama à la fin si on continue de discuter. Mais ce que j'ai le plus apprécié, ce sont effectivement des images comme celle-ci. Souvent, enfin, des images médiévales. Et je me demande, mais quelle folie, quelle schizophrénie de se représenter en noir s'il n'y avait pas de noir en Europe à cette époque-là. E quindi lui dice che ha trovato molto interessanti queste immagini, queste illustrazioni degli stemmi che c'erano in Europa in quell'epoca. Lì si parla del Medioevo, ma dice che ma allora deve essere schizofrenia o uno è completamente pazzo di rappresentarsi
con la testa di un nero se non lo è. Je ferai peut-être un diaporama tout à l'heure par la suite. Faremo un diaporama in seguito. Et on va revenir à... Ah oui. Ça, c'est un Girolamo Miseroni. C'est un nom très italien, je crois. Girolamo Miseroni, sì. Un jour, je suis tombé, il y a plusieurs années, sur ce nom-là, et j'ai été voir sur Wikipédia ce qui était dit. Là, si tu veux, même tu pourrais traduire. Sì, un giorno io sono caduto su questo nome nelle mie ricerche su Wikipedia e sono stato abbastanza sconvolto. Donc, pour résumer, parce que je ne vais pas tout lire, donc j'ai appris que la famille Miseroni, c'était une famille de bijoutiers au XVe et au XVIe siècle à Milan. Oui, c'est Milan qui prit le relais. E quindi ho scoperto che la famiglia Miseroni era una famiglia di gioiellieri a Milano XVe, XVIe siècle. Nel XV al XVI secolo, fino a 1633. Donc c'était des bijoutiers qui étaient les fournisseurs des cours royales. Quindi erano gioiellieri ma che rifornivano la maggior parte delle corti. Donc des Habsbourg, de Comme Ier de Médicis, de la maison de Gonzague, etc. Sì, dei Medici li rifornivano anche la corte di Habsburg et tante altre ancora. Et donc ils travaillaient tellement bien, c'était de tellement bons bijoutiers qu'en 1608, tous les 4 frères Miseroni ont été anoblis. E talmente lavoravano bene, sicuramente perché i lavori che producevano erano di ottima fattura, che sono stati annobiliti. Sì. Et quand on voit leurs bijoux, on tombe sur des choses comme ça. Ce que moi j'ai trouvé curieux, parce que je ne sais pas si on fait des bijoux pour ces esclaves, mais au point d'être anobli, ça m'a paru un peu bizarre. Donc, n'est-ce pas? Quindi quando uno fa delle ricerche sui gioielli che realizzavano cade su questo tipo di immagini, poi uno si chiede ok, va bene, non lo sa se uno in questo contesto può pensare che un padrone potesse ordinare dei gioielli per i suoi schiavi e che la gente che fa i gioielli per i suoi schiavi può avere così tanto merito da poter ricevere un titolo di nobiltà. Ici, même si c'est dans une pierre transparente ou du cristal, on voit bien le détail des tresses et des cheveux très crépus et tout ça. Qui, anche se è in un taglio di vetro, anche se è trasparente, si può notare comunque nel particolare che ci sono delle treccine e c'è una specie di fisionomia che rinvia ai popoli neri. Donc, ces bijoux sont dans des petits musées à Vienne, à Paris, ils sont dans des tiroirs rangés, on ne les montre pas en général. Questi gioielli si ritrovano in grandi musei a Parigi, a Vienna, in giro per l'Europa, però sono nei cassetti ben nascosti e non li fanno vedere al pubblico. Ça c'est une horloge. Il y a toute une histoire dessus avec des reines de France et de la pendule à négresse. Voilà. Une négresse en buste dont la tête est supérieurement faite. Elle est historiée très élégamment avec beaucoup de richesse et d'ornements. Attends, je vais essayer de faire simple, le directeur du Donc le destinataire, voilà, de cette pendule, ça devait être Marie-Antoinette. Il destinatario di questo pendolo doveva essere Maria Antonietta. Donc voilà, pour moi, ça fait
ça soulève des questions. Donc je me dis, mais finalement, si, ça j'en suis certain, si la présence des gens noirs en Europe a été permanente depuis qu'Homo sapiens est sorti d'Afrique, j'ai le sentiment que même à tous les niveaux de la société, il y a eu des noirs. Quindi aver scoperto questi documenti, queste immagini fanno pensare che ma se in tutto quest'arco di tempo c'è così stata tanta rappresentazione dei neri in Europa, allora lui osa immaginare che sicuramente c'erano anche dei neri importanti che rivestivano delle cariche a livello di governo, ma che erano anche dei nobili. Et ça pose aussi la question du métissage, parce qu'il y a forcément eu des métissages. E tipo questa cosa mostra, forse solleva anche la questione del métissage. Donc quand je vois un chevalier comme celui-ci, je me dis, ah tiens, effectivement, il a une tête de métis. Quindi quando vede un cavaliere come questo dice che sicuramente ha una testa di mulato. Celui-ci qui s'appelle Albert de Prusse. Alberto di Prussia. Il a aussi une bonne tête de métis. Anche lui è un mulato. C'est encore lui, sous une autre représentation. Ancora lui sotto un'altra rappresentazione. On revient à Monsieur Alexandre de Médicis. E si torna a Alessandro di Médicis o Alessandro il Moro. Et puis, même en termes de métissage, il y a beaucoup de dégradés de couleurs. E in termini di métissage ci sono varie degradazioni di tonalità. Lui, c'est comme premier. Lui è Como primo. Donc, il y a beaucoup de représentations où il est plus ou moins clair, plus ou moins foncé. Je me suis dit, bon, peut-être que ça... Enfin, c'est une association d'idées. Mais sachant que son père... Vas-y, pardon. Poi ci sono varie rappresentazioni di Como primo in cui il colore della sua pelle prende un po' di sole ogni tanto, tipo dei colpi, a volte è un po' più scuro, a volte è un po' più chiaro, a volte proprio completamente sembra un tedesco. E poi ci parlerà della filiazione di Como primo. Et sachant que le père de Comme Ier, c'est Giovanni de la bande des Noirs. E sapendo che il padre di Como I era Giovanni della banda dei Neri. Ici, c'est un autre métis clairement qu'on voit, je ne sais plus comment il s'appelle, mais c'est pas grave, ça n'a pas d'importance. Ça, c'est la fille de Louis XIV. Questa è la figlia di Luigi XIV. Et ce qui peut paraître assez troublant, mais et j'ai appris il y a 2 jours qu'en fait il a eu 2 filles métisses. Il y a celle-ci qui s'appelle, je sais plus quoi, de Moret, la nonne de Moret, je sais pas quoi, et l'autre qui s'appelle Dorothée, dont on n'a pas d'image. E la cosa più sconvolgente, così scoprendo questa cosa e sapendo i misfatti di Luigi XIV, no, lui ha scoperto che non aveva solo una figlia mulata, ma ne aveva 2. La seconda non abbiamo la sua immagine qui, però questa, una si chiamava Dorothée e questa qui, la nonne de Moret. La nonna di Moret. Donc ça c'est Louis XIV. Oh, ça c'est ma fille. C'est la plus jeune et ça c'est la plus grande. Donc ce sont 2 sœurs, mais pourtant elles ont des traits physiques qui sont différents. La plus jeune a les cheveux noirs et lisses avec les yeux foncés, et la grande a les cheveux beaucoup plus clairs, frisés, avec les yeux clairs. Quindi dice che queste sono le sue 2 figlie e anche lì si vedono i caratteri che sono variegati, eppure
sono della stessa affiliazione. Una ha i capelli più scuri ma lisci, un po' come un'asiatica, un'europea, et l'altra ha i capelli un po' più chiari e ricci, a boccoli, così. J'ai voulu mettre une photo de mes neveux avec, mais je ne l'ai pas fait finalement. En fait, dans mes neveux, ça va du noir au blanc. Et avec, pour certains, un seul parent noir, jusqu'à 3 parents noirs. Mais la plus blanche de peau a 2 grands-parents noirs. Et pourtant, elle est blanche comme une blanche. E dice che voleva mettere anche delle foto dei suoi nipoti, poi dopo ha cambiato idea perché dice che la cosa strana è che tra i suoi nipoti si parte dal più scuro a quello bianco, eppure hanno in maggioranza dei bisnonni che sono neri. Donc quand je vois ça, après... en voyant les tableaux des rois, des reines en France, je me suis toujours dit, ils ont une tête bizarre. Guardando i ritratti in alcuni quadri di re e regine in Francia, lui si è sempre detto che avessero una testa strana. Et on m'a toujours répondu, oui, c'est normal, c'est parce que c'était des consanguins. Ils se mariaient entre cousins, donc il y avait de la consanguinité, donc ils avaient des têtes bizarres. E gli hanno detto che no, è normale perché sono consanguini, quindi sposandosi tra sorelle e fratelli, quindi la consanguinità conferiva questo fenotipo un po' strano a loro. Quand je regarde là ma fille, par exemple, et que je fais le parallèle avec certaines représentations, quand je vois la texture des cheveux et tout ça, je me dis, mais ça pourrait être des métis, ça pourrait être des carterons qui sont représentés. E quindi quando lui ha provato a associare un po' la foto di sua figlia che ha i capelli ricci e questa raffigurazione, dice che ma potrebbero essere dei quarteroni, tipo che sono un quarto di sangue europeo nel loro DNA. E quindi che molti di questi regini, anche di questi re, potevano essere dei quarteroni, se non mulati direttamente. J'ai pas pris le bon fichier, mais voilà. Donc tous ces gens, pour moi, je me dis, mais oui, pourquoi pas? Quindi pensa che potrebbe essere. Ici c'est un profil de Maria d'Autriche sur une pièce de monnaie, et quand je vois le profil, ça ressemble plus à un type noir qu'à un type occidental. E questo è il ritratto su una moneta di Maria d'Austria, e dice che quando guarda il profilo è più somigliante a quello di uno di fenotipo nero che di uno di fenotipo bianco. Ici, ça c'est un de mes petits-neveux. Mais je l'ai mis là parce qu'il me fait terriblement penser à l'image qui va suivre. È un suo nipotino e lui l'ha messo lì tra queste immagini perché gli fa pensare terribilmente all'immagine che seguirà, che c'è sicuramente una somiglianza a qualcosa. Donc c'est celui qui suit. Quand je regarde la couleur de la peau, la couleur des lèvres, l'épaisseur des lèvres et tout ça, je me dis mais oui, pourquoi pas, tout simplement. Quindi quando lui guarda per esempio questa immagine, no? Vede lo spessore, il colore delle labbra, i tratti, si dice ma perché no? Che perché in quell'epoca lì non esistevano già dei misculi del genere, che poi uno era re, non era un problema per nessuno, quindi andava di moda in quel periodo lì. Et ça, je l'ai trouvé la semaine dernière, c'est Charlotte de Mecklembourg-Strelitz.
Questo l'ha trovato la settimana scorsa, è Carlotta di Meschenburg. C'est l'arrière-arrière-arrière-arrière-grand-mère de la reine Elisabeth. È la bis, magari trisavola della regina Elisabetta. Donc c'était une métisse descendante de Margarita de Castro y Sousa, la branche noire de la chambre royale du Portugal. Era una discendente di Margarita y Sousa, Castro y Sousa. Castro y Sousa, une branche de la chambre un ramo noir de la chambre royale du Portugal. Un ramo nero della Camera del Portogallo. Donc il y a eu tout un travail un peu politique anti-esclavagiste et tout ça qu'elle a mené, aussi par son entourage. E lei ha fatto un sacco di lotte antischiavista. Oui. E anche in giro alla sua famiglia, le sue frequentazioni hanno partecipato alla lotta contro lo schiavismo. Il faut savoir aussi que les anglo-saxons ont beaucoup moins de complexes avec cette parenté noire que les francophones, par exemple. Sì. Bien les latins. Comment? Ou les latins. Sì. Bisogna sapere che gli anglosassoni hanno meno problemi con la loro parentela nera dei latini. Par exemple, dans les archives royales de la monarchie anglaise, à propos de Charles Quint, ils disent que c'était un noir. Per esempio negli archivi regali... Charles Stuart, pardon. A propos de Charles Stuart. Sì, negli archivi regali della Corona d'Inghilterra dicono che Charles Stuart era nero. Parce qu'ils expliquent que le mot Stuart, ça vient de Swarty, qui voulait dire noir en anglais ancien. E perché spiegano che Stuart è una parola che viene di Swarty, che in inglese anziano, antico, significava nero. Comme Schwarz en allemand. Come Schwarz in tedesco. Et que Charles Stuart avait une dark complexion, la peau noire, avec un gros nez, avec des grosses lèvres, et qu'il ressemblait à tout, sauf à un anglais. Et on l'appelait Black Boy quand il était petit. Et que Charles Stuart aveva delle labbra proeminenti, gli occhi, lo sguardo, ma tutto, anche un naso appiattito, grosso così, e dicono nelle loro note che somigliava a tutto tranne che a un inglese. Et voilà. Là, je reviens sur ce personnage que... Oh ah non, pardon. Qu'on a vu au début, donc on ne sait rien. On sait juste que c'est un mulâtre. Ritorna sul personaggio che abbiamo visto all'inizio e di cui non ne sappiamo nulla, sappiamo solo che è mulato. Et à force d'avoir cette image devant les yeux tout le temps, un jour j'ai fait un rapprochement avec cette image qui suit. A forza di avere questa immagine sotto gli occhi tutti i giorni, ha fatto una specie di ravvicinamento con questa immagine qui. Et je me suis amusé à rapprocher les deux ensemble. E si è divertito a avvicinare i due, a confrontare le due immagini. Et en fait, je me suis rendu compte que ça pouvait être la même personne avec 20 ans de différence d'âge. E si è accorto che poteva essere la stessa persona, però con 20 anni di differenza. Les courbes du visage sont quasiment les mêmes, la coiffure est restée quasiment la même. Il y a peut-être un peu plus le poids de la vie sur l'image en noir et blanc, ou avec peut-être des déceptions même de la vie ou je sais pas quoi, qu'on voit moins dans l'image plus jeune. E dice che le curve del viso sono identiche,
e che sicuramente sull'immagine in bianco e nero ci sarebbero il peso delle delusioni della vita, dell'età e tutto quanto che non appaiono sulla foto sull'immagine del ritratto un po' più giovane. Et il y a deux petits détails que j'avais pas vus mais qui m'ont sauté aux yeux après, qu'on voit pas forcément de prime abord. C'est le nœud de cravate ici, le premier. Ci sono due piccoli dettagli che non gli erano apparsi evidenti dall'inizio, che sono il nodo della cravatta sulla camicia, che sono praticamente identici. Et la deuxième chose, c'est la forme du col ici, avec un petit V, ici, là. E la seconda è la forma del collo della giacca con una piccola V. Qui sont exactement les deux mêmes. Che sono esattamente le stesse. Sauf que, peut-être que vous l'avez déjà entendu ou pas, mais la représentation en noir et blanc, en fait, c'est une représentation d'un musicien qui était lui-même particulièrement content de cette représentation et qui l'a fait imprimer en grande quantité pour pouvoir la distribuer à ses proches, à son entourage. Solo che forse ne avete sentito parlare di questa storia, la rappresentazione in bianco e nero era quella di un musicista che ne era veramente particolarmente fiera, perché secondo lui fedele all'immagine che si faceva di se stesso e che ha fatto stampare in vari esemplari e distribuiti in giro per il paese. Et les descriptions physiques de ce musicien qui ont traversé l'histoire, donc ce sont des gens qui l'ont connu, ça a été ses professeurs de musique, ses étudiants, ses maîtresses, des historiens, des auteurs qui ont vécu à l'époque. E le informazioni attendibili che abbiamo di questo musicista sono più consone alle testimonianze delle persone che lo hanno frequentato, tipo i suoi maestri di musica, i suoi allievi, i suoi seguaci, ma anche le corti che l'hanno invitato a suonare. Sì. Je ne vais pas donner tous les détails physiques parce qu'il y en a tellement. Il était petit, trapu, avec un gros nez, brun de peau. Che era piccolo, tozzo, bruno di pelle, con un naso grosso, piatto. Il avait des traits négroïdes, il ressemblait pas du tout à un Allemand. Era robusto e aveva tratti negroidi e non somigliava a un tedesco. Et jusqu'à aujourd'hui, la maison qu'il a occupée à Vienne s'appelle Schwarz-Spanier Haus, la maison de l'espagnol noir. E fino a oggi questa reputazione, questo gossip ha anche macchiato la casa che lui occupava in Germania tuttora. La casa si chiama Schwarz-Spanier Haus, la maison de l'espagnol noir. La casa dello spagnolo nero. Et ce monsieur, en fait, c'était Beethoven. Et questo signore era Beethoven. Mais dans toutes les représentations qu'on a de Beethoven, on a un personnage fantasmé, blanc, avec les cheveux hirsutes dans tous les sens, qui sont la représentation officielle de ce monsieur. E però dai ritratti che noi tutti conosciamo come quelli ufficiali di Beethoven, abbiamo molto spesso la rappresentazione molto bianca di lui, che secondo le prove anche a livello storico archeologico di immagini che abbiamo non è fedele proprio. Et pourtant donc Beethoven était métis parce que à l'époque où sa mère est née, la Belgique qu'on appelait les Flandres, les Pays-Bas espagnols, était occupée par des Maures. Eppure dalle sue origini all'epoca il Belgio,
che si chiamava il Paese Basso les Pays-Bas hollandais. Il Paese Basso... non. Comment... Oui, c'était les Pays-Bas espagnols. C'était les Pays-Bas espagnols. Il Belgio era i Paesi Bassi spagnoli. Era occupato dai Mori. Voilà. Donc Beethoven était métis de la même manière que son professeur de piano, Joseph Haydn, aussi était également métis. Mais dans toutes les représentations officielles, ils sont devenus blancs. C'est aussi pour ça peut-être que le personnage métis là a perdu son identité dans l'histoire de l'art. Eppure, quindi all'epoca che sia Beethoven che il suo professore di musica Joseph Haydn erano tutti e due entrambi mulati e questo ritratto, per esempio, che ha attraversato il tempo, sicuramente abbiamo perso la traccia dell'identità del personaggio, perché che sia Haydn che Beethoven, le rappresentazioni che abbiamo oggi di loro sono di personaggi bianchi. Voilà, donc je reviens sur... voilà, on est à la fin de la fin. Je reviens sur un personnage qu'on a déjà vu tout à l'heure, dont on ne sait rien. Ritorniamo sul personaggio che abbiamo visto all'inizio, naturalmente il ricco nero, di cui non sappiamo nulla. Donc quand vraiment on cherche, vas-y. Quando si cerca davvero profondamente, on trouve dans les descriptions de musées, troviamo nelle descrizioni dei musei que, bon, à la cour de Charles Quint, il y avait un archer noir qui s'appelait Christophe le Mort. Che alla corte di Carlo V c'era un arciere nero che si chiamava Christophe le Mort. Christophe le Mort, Cristoforo il Moro. Sauf que quand on regarde l'image de plus près, sur sa ceinture ici, on voit qu'il a des pierres précieuses et surtout il a des fleurs de lys qui sont l'emblème royal par excellence. Che quando guardiamo l'immagine dove sta facendo vedere sulla cintura ci sono dei fiori di lys, sì, e delle pietre preziose sulla sua cintura. Sur son épée aussi, il a des pierres précieuses qui sont serties. Sulla sua spada c'è anche delle pietre preziose che sono inserti. Il porte des gants en peau de chèvre retournée. Arbora dei guanti di pelle di capra rivoltati. Et sur son chapeau, il porte un badge de la cour royale qui a fait le pèlerinage à Halle, à l'est de la Belgique. Il y a une cathédrale à Halle où le cour royal faisait un pèlerinage et quand il revenait du pèlerinage, ils avaient ce badge-là. Et sul suo turbante arbora un badge del pellegrinaggio a Halle, la cathédrale. Donc moi je trouve curieux qu'un simple archer s'habille avec autant de luxe pour faire une photo ou un truc comme ça. Mais bon, c'est pas grave. Là où je voulais en arriver, c'est quand je revois cette image de ce monsieur, donc on me dit c'est un esclave dépressif et déprimé. Vas-y. Non è tanto importante le considerazioni, non sono tanto importanti le considerazioni che lui ha fatto dopo, però lui ritorna al personaggio di partenza. Quand je mets les deux l'un à côté de l'autre, moi je n'ai aucun doute qu'il s'agit de la même personne. Quando mette i due personaggi vicini non ha nessun dubbio che si tratta della stessa persona, come potete constatare anche voi. La forme du nez est exactement la même, la forme des sourcils est un peu plus épaisse sur le dessin, mais c'est la même. Vas-y.
Quindi la forma del naso è esattamente uguale, quella delle sopracciglia sono un po' più spesse sul disegno, però è la stessa cosa sulla pittura. Le port de tête est pareil, très il portamento, quello degno, nobiliare, è identico. L'ombre sous la lèvre inférieure ici est exactement la même. L'ombra sulle labbra inferiori è esattamente la stessa. Et il y a peut-être un peu plus de détails sur la bouche sur le dessin, parce que le dessin le permet justement. Ci sono forse più dettagli sulla bocca nel disegno rispetto alla pittura, perché sicuramente il disegno lo consente di più. Donc, et sachant que les deux, le tableau et le dessin ont été faits par deux artistes qui étaient à la cour impériale de Charles Quint ou de l'entourage de Charles Quint, exactement à la même période. E sapendo che i due ritratti sono stati fatti da due artisti che erano assermentati a corte di Carlo V nello stesso periodo. Donc moi je n'ai pas de vérité absolue à apporter, simplement j'ai du mal à entendre qu'on me dise que le monsieur de droite, avec son regard déprimé et dépressif, est un esclave. Et c'est une conclusion à laquelle je pense beaucoup de gens vont arriver parce qu'on leur aura répété que ce monsieur est un esclave. Moi je pense qu'au contraire, ce monsieur faisait partie de la cour royale de cette époque-là. E dice che non ha la scienza infusa, non ha delle verità cardinali, però la cosa che l'ha segnato durante questo percorso di indagine è di non poter accettare che allo stesso personaggio che identifichiamo qua dal disegno che dalla pittura, che è la stessa identica persona, hanno voluto assegnare il ruolo di uno schiavo, eppure vediamo dall'altra parte che poteva essere nobile, che poteva essere a corte, o se no il re della corte all'epoca. Questa cosa un po' lo lascia perplesso e un po' deluso. Voilà, j'ai terminé mon propos. Su questo ci fermiamo qui con la conferenza. Grazie mille.